Gabit ka, Paul! Gabit ka, Paul! Buka mo! Paulin mo na, Bad! Abad, Sacrifice mo na! Sacrifice! Sacrifice! Sandot! Bad, tingin ha. Nice one. Bad. One foul, one foul. Okay, abad, abad. 2-1. Aso! Giray! Aso Ray! Gi, bakal yan! Gi, bakal yan, pare! Bad! Depensa bad! Shooter bad, shooter! Tuwan tayo, sure ball to. Abad, magantay ka muna! Tignan mo muna, hello! Abad, shooter nga eh! Patasuhin mo na! Sige! Tor 3. Abad, wag ka na magpa-screen! Lapit na, lapit na! Lapitan mo na kasi, Bad! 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 Huwag naman madali! Putik-putik lang! Tama mo, Bam! Bad! Huwag mo yakapin, Bad! Lapit Ryan! Shooter! Ryan! Shooter! Ryan! Shooter! Bigyan mo na isang galit. Bigyan mo na isang galit. 8-4. Nalelegan kami. Foul. Bad! Ayan, lambingan lang yan. Bad! Relax lang, Bad! Bad! Relax lang, Bad! Tama, sabi ni Floji. Legan, tama. Sabi si Floji, ano si Floji? Legan, gusto mo. Legan, tama na eh. Legan, tama na. Legan, tayo ng Floji. Leg. 8-4 store, 8-3 daw. Foul si Brian. Okay, ilan pa na? 4 foul, 4 bite. Okay, sige, tandaan nyo. 5-4! 5-4. Bad, lapit! Ayan. Abad! Yan. Kapita mo na kasi, Bad! Huwag kasi magpadali, Abad! Tangina na ito. Bigyan mo na yan, abad! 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 Lapit ka na! Tinatawanan tayo ni Floji, oh. Ayun, oh. Tinatawanan na tayo.
Bad, uno-uno muna. Uno-uno muna. Di kaya na, Bad, oh. Good, good. Huwag mo kasi magmadali. Relax lang. Benji. Aso, tago mo Depensa na, Bad. Bad, depensa. Sige, asuhin mo, Bad. Uli. Football. Good. Ryan, nanalay ng Ryan. Foul. Foul. All five, all five. Ilang foul? Ilang foul? All five, all five. Paso. All five sa foul, all five. All five foul. Bing-bing mo. Aso, aso. Score natin, Jenny. Abad, abay ka muna, Bad. Bad, lapitan mo na. Aba, di kita wala. Tumitira sa malayo. Tinatawa na tayo ni Floji, oh. Wala yan natin. Nice. Ay, sorry, pari po. Oh, wala yung magiging tawag. Abad, tinatawanan tayo ni Floji, oh. Tingnan mo. Ay, no. Ayusin mo, oh. Tinatawanan tayo. Oh, bunit. Bad! Kasi magmadali. Tangin na ito. Para ano, hyper, lapit, lapit. Lapit na, lapit na. Huwag ka magpa-screen dyan. Bad, uno-uno lang, Bad. Uno-uno lang. Nice. Asay mo na, asay mo na. Alalay lang, pare. Buka mo! Lapit, Bad. Tangin na mo, Bad. Abad, depensa. Time out na. Floji, player mo. Leg na tama, Floji. Floji, leg na tama. Lapit try, lapit try. 11, 12, 11. Score. Isa lang. Bad, huwag ka magmadali masyado. Pag-aralan mo muna. Oh, alalay lang. Ayan na. Warning, si Ryan. Warning na daw po niya, by technical lang. Wala, pinapakita na ganun. Walang warning. Wala. Wala pa. Review. Inano na meron. Oy, Flow. Salamat ha. Thank you. Ang bigyan ako ni Floji, oh, solid oh. Maraming salamat kay Floji. Binigyan ako ng food trip. Salamat, Flow. Ano ba ginagawa? Wala pa warning. Okay lang. Sige. Bukas na pare, bukas na sa Flow. Kaya na mag-dos. Sige na, i-all mo muna. Huwag ka magpadali. Andali lang. Pasok mo. Depensa. Ryan, depensa Ryan. Abad, lapitan mo na, Abad. Bondo. Abad, lapit. Alaga. Atin na. Nice. Abad, uno. Abad, uno lang. Uno lang muna. Padalawa lamang, alalay. Uno lang. Huwag ka magpadala, labas muna. Bad, gamit ka foul, Bad. Gamit ka foul, Bad. Bad, uno lang. Uno. Oh! 7-3. Bad, bigay. Sige, tira. Ayos na. Tangin mo, Bad. Balik. Abad, uno muna, Abad. Ayun na, Abad, oh. Abad! Okay. Tigas ang bunga na itong... Sige, patay mo yan. Pahinay mo sa puwet. Sige. Patay ka dyan. Abad, uno lang. Ryan, pitch and roll, Ryan. Bilisan mo na. Uno lang.
Nice, 183. Depensa Ryan! Ryan, depensa Ryan! Sige, sige! Aba, depensa! Walang dos, abad, walang dos! Sige, sige ba, hayaan mo lang. Sige, sige ba, diretso. Foul. Sige, penalty na. Malalain mo na lang. 17. Abad, tara dito, abad. Abad, tara dito. Bilisan mo. 17. Huwag ka na magdos-dos ha, uno-uno lang, tagalan mo. Pwede ka naman magpahingi, ba't minamadali mo? Labang na tayo, dalawa. Nakita na naman. Tatlo na lang. Abad, uno-uno lang, bad. 8-6, matatapos. Ryan, pick and roll. Double screen, Ryan. Matatapos na yan. Ryan, screen. Dali lang, ang tumira na naman. Pa! Pauli mo na. Ayos na, go. Nice ball. Wala na. Pupuis tayo. Oo nga. Nakapa po daw, wag mo. Ayan, 1970 na, 1970. Sige na, bad. Bad, uno muna, bad. Parang awa mo na, pakinggan mo ako, bad. Bad, pakinggan mo ako, bad. Bad, huwag ka dyan, masikip dyan. Dito ka lang, sabi ko sa'yo eh. Time out muna. Sabi ko kasi Magpaan na. Kaya abad. Ryan, screen na mo na agad. Rep, 1 meter. Rep, 1 meter tayo, rep. Layo mo na yun. Penalty. 6 pa lang, 6. Isa pa. Abad, matatapos na yan. Abad, hawakan mo masyado yung bola. Abad, itago mo yung bola, sinusundutan ka na nga eh. Tago mo yung bola. Good. Kamay. Down, end one. Abad, huwag ka magpadali, Abad ha. Abad, take time ha. Ayan, Matapos na tayo. Importante yan. Bad, relax lang, Bad. Nice. Bad, gamit ka, Bad. Huwag mo patayin na dos, tawagan mo, Paul. Gamit ka, Paul. Buka mo. Paulin mo na, Bad. Abad, Sacrifice mo na, sacrifice. Oh, tingnan mo. Abad, Bad. Tingnan mo. Dos. Tangin mo, honest na ano. Tangin mo. Uno lang. Gusto ng dos. Ryan. Penalty na rin. Bad, penalty na yan, Bad, ha? Tangin na, Bad, simple lang. Salamat, pare. Thank you. Pare, salamat, ha? Pare, salamat. Flow, salamat, Flow. Flow G, salamat.
Thank you, thank you. Maraming sa Sicho. Thank you sa Sicho. Maraming salamat sa inyo. Thank you. Salamat. Sa leg lang Tama pare. Salamat bro. Happy. Shoutout.